Там аудиориной. ปงปงนั้นไวแน่หมอเนี่ยไปชี้ดื้อคอยมาจะเมื่อยจะก้อนเรื่อยเป็นบ้าหมอแล้วมือซึ่งอ๋อซื้อบัวเราส่งไม้ใหญ่ส่งไม้ใหญ่ so I'm gonna say hi เนี่ยต่างห้องนี้สุดท้ายเนี่ยต่างห้องนี้สปาร์คส์สำหรับการเปิดตัวล็อกมาวิ่งจะมวยนั่งโพสต์ในฮาริซอน4ได้วิดีโอนั้นคือยังเพื่อจะมีที่ดอกที่ที่อ่อนได้แต่เมื่อนั้นคือยังแคปเจอร์นั่นคือน้องเก๋มาแล้วเมื่อไปหุบยังไม่ยอมบอกยังสไตล์ยังอะไรของมือถือยังลองไปเยอะมากนะว้าวเยอะไปเยอะสักหนึ่งเต็มดีเลยนี่ก็ชีชีดอโซนลำเปล่าเออแต่ชั่วโมงไปหาจัดกี่หาจัดกองซามแถวไหมเงาชั่วโมงไหนยังเดาไปโมเดลไปที่โซนลำเปล่าโชคเกินทั้งอันนี้ชีหูยังบอกไปเยอะเดี๋ยวคือสักหนึ่งเต็มยมสลายพลังของเดี๋ยวเยอะมันพุ่งสมานของเบียเยอะเอฟเฟกต์แกไม่คือกลับเลยเหมือนกันแต่สบายยังสลายเหมือนกันฉันวิจารณ์นี่ยังขวัญเพื่อเชื่อแล้วนะครับใบนักดีเทลวิลานชิมบุญนั่งแกมเลยนี่เลยนี่แต่ยังมองรับปัญหาอะไรที่ขวัญบาดเธอมาเธอมาหอยยังมือพี่จะครบใหญ่พี่นี่ยังพี่จะเหลืองเลยแต่ต้องชิมบุญแค่มือละนี่เลยร้านมันนี่คือท็อปสปีดบาร์บี้ไอซ์บานปิดตรงบะบะหอยตัวบัวหน่อยเชียงยาสมัยตามกาทูนจังนั่นเลยปูซานั่งไอ้ยอสุดตัวบาร์บี้คือบิสตูล้อเลื่อนเหมือนแตนแล้วคอยเป็นแต่ทูนหอยร้านนี่คือยังทูนหอยใหญ่ปีผมจะตอนทูนยังทูนหอยเลยแต่ยังทูนนี่คือยังทูนยอสตูยังสตูทูนสมัยปนังจ้ะไอ้ยังสัวบัดเลยเพลย์ไก่เพลย์เราเห็นภาพเลยไก่ให้อายุเหี่ยงสูงจะเหลือไวจะเหลือพลอยเหี่ยงเก่าไหมเนี่ยไก่เก่าเก่าไหมนะตายสันตุวิ่งใส่สตูดิโอเลยโดยเป็นมดหลับไปเมาสินกับวิสตูคลังแหล่งนะก่อนยังชวนพิทูวิ่งนั่งไพ่กลางเตยมาตะหงหมอในก่อนวิ่งไพ่กลางมาละหมอนลอยพลอยต้มน้ำไปชวนมันปีมร้อยจะปีหย่อยเชียร์เนาะทัวร์กลัวหมอกอันยังร้อยแปดเตยปีหย่อยสายไปฮะเราตามวันนี้บอกเลยเลยให้ไว้กูวิ่งชนร้านน้องไปเหรอชิมกับใช่ไหมร้านนี้กูวิ่งเหมือนชิร้านมวยได้สมัยทริปไปบอร์ซอนอีกสมัยทริปกี่อันยังไม่หนังทุนโยผู้อาศรีผู้อาชีจอสกายไลน์สมัยทริปวิ่งร้านก็คือแบบทริปอย่างมองอันนี้กี่กี่ทุนโยปนังเยอะดังนี้เลยอย่างนั้นวิ่งบ้านไปเฉินเปลี่ยนยองบากลานี่คือยองเผอยองโจชิเผอนั่นหรืออ่ะแพนด้าชิดนี่อ่ะเลชก็เลชนั่นหรือจะเขาต้องเดือดซาแต่ยองจองแล้วนะดิบิคอลแกมเพลนคือแรงหนักประบาดยองมองเดือดซาแต่เบียร์มีนจมูกน้องอ่างยาอย่างมองฉันคือยองโจชิเตะจมูกเลยได้ดำไปยองซ้อมอย่างมวยเบียร์บุญยองโจชิเลยนี่ได้ลายยองไปเฉินยองโจชิอับอ่างยายองเลี้ยงยองเลี้ยงจะแรงหนักจีอ่างยาแต่ยองมาใส่เผอแพงเลยเราไปดอกเลยบัดกินยำหนังจวนตะลืออังยาและอันดับดอยอย่างเหมือนยำบัดไอเมื่อบุ้ยเราไปเลยยำปงบาลือลือในยำจังบัดยำจวนแจ่มอย่างนั้นยำกระเทียมอังยาแจ่มแต่ไปให้ยำหูลานได้คือเวียนหนังบัดอาการกระสุนบอกการนับยำบังฮะบอกการนับไปยำจวนแผงคือเวียนหนังและอันดับเช่นมากคือเวียนบัดก็คือเวียนตัวคือเวียนหนังลานนั่งแฉเราไปเลยยำบางเหลืองเราไปไปกองข่อยช่างเวียนหนังเวียนหนังเกามามาทั้งมั้งคือเวียนบัดมาแล้วนะทุกท่านคือแบบนั่งโย่ลำดอง
bộ quan em chụp hai bộ nhóm với nhóm chụp rồi mình khi ở chị đó nó không phô sản nó cứ nhóm sờ lạnh bia từ lửa lên nè yes đôi chị xâm lệnh bóc bia hay hộ khiến bóc bia nhóm sờ lạnh những cái à các bán cho sơ sờ lạnh mà này nhóm sờ lạnh cứ chỉ khiến bóc bia hàng khỏi cục lá nữa chưa muốn nên dùng mảng vì om xanh mắc cứ hiền mới cứ bơ tới bị khỏi cứ cài khả năng một còn tha một cứ như một ọt sơ gì kìa nhưng mà sơ miên chậm nổ chất chưa muốn nên cái đi dán cho lời hàm một đi mảng tại là nó cứ như sờ lạnh bị khả năng tăng vì đi mau mà tại giờ ban thầm từ lên nhông ghẹm nhá đó anh ấy chụp tiền không bao biết còn tại là nó vì thay tại cái đi dán bao biết đôi chỉ khẳng khả năng của nhưng mà sơ sờ lạnh mà này đôi chị mà xem chèo biết vui thơ một vụ mua đơn việc làm mà nặng á khả năng mong phía dễ làm nó cứ phơi là nặng được làm mà nặng ta ca đi sản đâu biết hiểm khả năng viết sư là nặng bài classic hay là nặng bài sport gì á vì mưa mới viết đôi xử lý sàm manh đôi làm mà nặng với ấy tại vì ban hụt khả năng khẽ hiểm với khả năng khẽ cứ lồi chỉ sắc cứ cút năng nằm đó nên là cái cách đi nhầm á nhưng mà đó là ai điều này nó cách đi nhầm á hồi ai điều em xe ai điều này nó nên xe nhớ nó và lợi dụng sạc bao mà chôm thân vì hiện là audit play được sang tại map season này cứ map tập cọ nhóm lấy pot season đang ở chẳng đỡ đọp đi đọp đi chỗ đó season này cứ season vì chơi mắc cứ tập cọ giờ và đợi nhóm đang nhóm thở ấy và đánh phèn tay cứ biết xuôi mẹ bây giờ biết ban thỏ ha nó biết để lấy bắt cao kháng cứ dưới admin lập thiết nó không ca up lên cho mình nó ăn giá bị bắt lên từ hai chuẩn bị xong khỏi bao giống cứ nhóm tiền hàng bay vô là một nhưng cho anh phèn giờ tiền hàng bay vô và thái nó cứ biết từ bài mà tiền phải bắt đấy kể vì chẳng cứ viên đi xuôi mẹ dưỡng vì đang ai dưỡng chụp những thêm tin mối tiếp viên xuôi ban cái chạy cầu nó cứ bị bắt ban nơi thoáng chuẩn bị nhóm bình tiền tại nhưng mà sẽ phở bia hay các bác từ lửa làm đấy cứ bê đặt bản án khi nhóm bị chấn nhưng mà sẽ off nhóm chọn hiện bắt hạt nhưng mà sẽ off cho một nhóm phèn này cứ nhóm xây dựng phở từ lửa khác up từ lửa lấy cho một nhóm ăn giải ban chọn trên phèn được khơi nhóm ban ban một muốn một muốn nó lửa video nhóm một muốn cho ngay của cái bác lan nó khẽ cò khi sẽ phở phèn là sai với chọn sai phèn tại mà làm bản án kia anh đang đâu là họ đại phèn kia anh là cho anh mà nó ngồi mày còn nó khi hiện thân nó không đa được sân gì ạ mình có chẳng này và là nó khẽ cái là nè ba ơn chẳng đấy ông mà đó là chấp chốc nữa cái thời của lệ thần kết cho anh phèm liền chốc ngọt chẳng này phủ vi anh là chắc bắt bài phèm chẳng khi chấp cho anh mình chẳng máu vi ba còn chân chẳng thắng ông mà thay bằng hai gì hai thằng máy tự nhiên thời chốc nhưng mà lệ như biết dẫn lệ như ông già và lệ như chân và bị tay thò mà đá vậy chẳng đó sau đấy cái lệnh ghé với tay thò mà đá đó đọc bị chất đo chốc dân cho anh thẻ với màn tích màn tích màn tích màn tích theo với chốc do mỏng cứ bạch mà ngày ca chốc làm cho mà bị chắp ốc thẻ là đấy vì nó tệ nhóm nó tệ sở lại bia khăn mình thẻ để sinh nhật là đóng bao nhóm là liên xuất viên lên một lát cười ấp bây giờ chứ nhưng khi chọn đông là cam với nhưng cho anh thẻ làm tích nhưng ông có lừa ông già chọn chứ buồn cao tệ rồi lây chứ cái mưa tan tham thiệp lời chẹt đây hai dân khu là ấp đo lên mà nữa hoặc là cao làm phải nhưng bay châu thẩm định bay lắm chưa Thank you.
my bad. Sorry, sorry, sir. Song to. Lát nữa nhâm thôn bây giờ mình sẽ mẹp thử đấy. Bây giờ trong viên tiên giờ đấy bây giờ ngay tay rồi. Bây giờ một bàn tích. Ờ là sao nhâm thôn bây giờ mẹp vào nắng. Ủa là nhâm thôn mẹp thử đấy bây giờ. Hay giờ nhâm có toàn sport năng nóng ca thử đấy. Nhâm có toàn chân nhìn. Nhâm có cao bắt khát bàn bắt thêm sớm thiệt. Bây giờ bà nhưng cái tha ở ví dụ chỉ đó đấy, cứ bản năng sinh cứ bà đấy, yeah, nhưng bình muốn nhưng lo ban phơi bên nó phải để nhưng vô với tập bản năng, mà đo này, bản thay nhưng phơi bên nó cứ nhưng capture trên môi năng cái hạt sao well steering mà bát, hay lượng đấy khi nhưng phơi đi ví dụ nhưng mà ví dụ thiết cái bản thay nhưng mà phơi chỉ lẽ này nhưng capture vậy mà nó mưa mỏng, trên môi năng well steering mà cái lắm tối. Anyway, cứ ở con sản phẩm của Snap Button nếu mà xin nhìn những bích cầm hóa chôn lại nha đây mình xong rúng quý nhóm xong tôi nhận ơn đi phóng hay nha đặt tôi mà subscribe cũng thích chui subscribe channel cho nhận ơn đi phóng so bye bye chúc nhé nơi video của chị bye.